Temaşevanê ma hercîya bernameyê tarîxê ma ra eno demê şima û her demê şima weş. Qonaxê ma yê no hefte Yesemek o. Yesemek girêdayê Avasimê Dîlokî yo. No ca û qedîm û weş û rindek ma go behsê tarîxê cî biker, behsê mîmarî cî biker. Tîya cayêko mîmarî ocaxê peykera tereyana vetişî û serê kera ocaxêka yena xebetnayîşî. Ma go na hefte serê ena de vinderi. Bi tarîxê xo, bi dîrokê xo xeylî xeylî kahan o û muhîmîyê cî zaf a. Ma go serê cî vinder, kerem ker ma pêro pîya bigêr. Goşdarê ma hercî ma nika Yesemek de gêrenê. Yesemek bi mîmarîyê kerrayan, bi peykera an zî bi heykela yeno şinasnayîş. Bi hezaran peykerî tîya semedê dewleta amê viraşte. Ma go nika bikoy mîyanê no mintiqey nimûneyê ney. Ma go bimojnin şima, bîyar ekrananê şima ser, şima dir pare biker. Temaşevanê ma ercîya, ma nika bajaro qedîm, bajarê Yesemekî de. Yesemek xeylê xeylî kan o, venî mîladî awan bîyo, şaristanêk bîyo. Badê cîya vurîyo bîyo zê ocaxê kerraya, ocaxê kemera an zî kemerêko sî tera vecenî peykerî. Venî mîladî tîya awan bîyo. Nika mîyanê sînoranê Avasimî yo ku bi nameyê nikay Islahîye yeno zanayîş. Mîyanê sînoranê şaristanê Dîlokî de. Tîya wextê Hîtîtîya semedê qiralanê îne, semedê keyayê îne peykera yenê viraştenî. Peykerê hem ê însana hem zî ê tasvîrê heywana yeno kerdenî. Tîya dest bedelneno ma qandê ko zanenê. Di Rojhelato Mîyanîn de kemerê ocaxê ko yeno vetiş herê gird no ca Yesemek o. A coke ra zaf muhîm o. Di wextê Hîtîtya de, wextê Romaya de, Bîzansya de tîya yeno xebetnayîş. Hênê dema de muhîmî cî zêde wa, hênê dema de muhîmîyê xo vinî keno. Heta rojê ma reso ma, arkeologî ser o gêrenê, nizdî hezarî peykerî hamê vetenî. La hema zî gûrayîş nika tîya berdewam keno ku peykerî zehf vecî. Peykerê tasvîrê şêra estê, însana estê, keyayê estê. Ma go hênê serê îne vinderin. Ka peykerî bi senî viraştê, no kerre bi semedê tîcaretî an bazirganî hamo viraştenî. Ma go hêdî hêdî şima dir pare bikin. Temaşevanê ma hercîya ma nika zerê atolyeyê peykeran de gêrenê. Tîya vernî mîladî 1375, 333 de keyayê Hîtûtî herê gird Şipilulîma û yewîn, an zî Şipilulîma joyîn tîya akeno. Venî ko tîya akero tîya destê Hûrîya de. Bad ko tîya keno a, keno ocaxê zê peykerxane zê heykelî yenê viraştenî. Hem motîfê însana û keya, hem zî ê şêra semedê hêz û hukimranîyê xwu. Peykerê Yunanî, Asûrî, Aramî zafê îne tîya ra îlhamê xwu gînî. Heta tîya ma eşkenê vacin senetêko peykera ra tîya ra vecîyo, ê yewin ê joyîna tîya. A coka ra tîya zaf muhîm o. Hîtîtî hukimranîne tîya bîyo, ê Hûrîya zî tay bîyo. Badê ca ku kuno destê Roma, Bîzansa hênê muhîmîyê xo vinî keno. Demê ku ma yenê nijdî tarîxê ma, demê Erebî tîya gînî an zî Osmanlî benê serdest, muhîmîyê tîyayî vinî bena. La venî mîladî ma qandê ko zanê 1375 de keyayê Hîtîtîya hero gird û bihêz Şipilulîma û joyîn tîya awan keno. Ma eşkenê enî vac. Badê mîladî, seserra 8inayîne de tîya kuno binê hukimranî Asûrîya. Wextê ku Asûrî tîya no mintiqe, no herem kontrol kenê, fealê ena ocaxe danê vindertene, muhîmîyê xwu hêdî hêdî vinî kena. Demê ku destê Hîtîtîya de tîya zê peykerxane, zê heykelxane yeno bikaranayîş, peykera virazenê. Wextê ku Asûrî tîya dagir kenê, no herem, no mintiqe kenê binê kontrolê xwu, nê fealê îne danê vindertenî. A coke ra Asûrî hênê zirare danê senet zî. Felix 1980ine de, 890ine de tîya erqoloqêko gureyeno, ey tîya kişif kerdo, nizdê 600 peykerî yenê vetenî, yenê hole. Tîya 1000 kîlometre kareyêko, cayêko zaf zaf hîra. A coke ra hema semedêko bîyo kişifkerden û bîyo erqoloxî bîyê gurayen, hema wextêko derg û kûr ma rê lazim o. La ma eşkenê tîya serê tîyayê çîyanê zelala zî vajin. Wextê Hîtîtîya de awan bîyo û zafê dewleta tîya bedelno, dest bedelno. Hênê dewleta muhîmî tîya kerda zêde, hênê na zî tîya zirare do ci, tal kerdo, xerepno. Zafê cî nika binê herî de, binê erdî de hema nîyamê kişif kerden. La peykerê ko tîyayî zafê îne tasvîrê keyanê, tasvîrê leşkeranê, tasvîrê eskeranê, an zî tasvîrê hêzê dewlete, sembolê îne çi bo, qertel beno, şêr beno, ey tasvîrî hamey kerdenî û rûlyefî estê hênê. Zafê îne di muzeyê Dîlokî de, di Zeugma de yenê pêşkeş kerden, kam wazeno ko şîyo uca zî bivîno. La bi seha tîya peykerî estê. Ma go nika mîyanê îne de bigêrin, bifetelin, şima dir pare bikirin. Tamaşevanê ma her ca, ma nika zarê tîyay de gêrenê. O tîya de hema arkeologî gureyênê, gurayîne tîya milê ma yê rastî de. Mîyanê enî kemera de gêrenê, go embazê ma bimojno şima. Rastî cayêko zaf hîra, mîyanê enî kemera de çî vecênê. Fîgurê şêra zaf estê. Di rûyê dinya de kabartmayê ko ma vajî xeynê tîyay yo ca de çinî, no mintiqe de estê. Tîya de tasvîrê însanî û heşe esto, ma go ey zî bimojnî şima nika. La nika wazen bê serê tîyay, tîya de fîgurê zaf çîyêko balê mordemî ancenê. Fîgurêko tîya de hamê parekerden, zafê îne de paytextê Hîtî de Hatuşa de heman kemerê bazaltî hurdê zî eynî zê jobînî. Ê ko şîyê Hatuşa paytextê îne, serbajêrê îne, ê temam bîyê, ê ko tîya mendê zî baş nîyamê temam kerden. Tasvîrê şêra zaf tîya estê, tasvîrê homayanê îne, ê heqanê îne estê. Tasvîrê şêrî esto, milê ma yê çepî de ma go nika şi cor nijdîyê 10 tonî giranîyê xo esto. A zî balê ma anceno. Ma go nika şi tîya milê ma yê rastî de tasvîrê homayanê îne, ê şêranê îne û ê heşe û însan. Hetê cêrî tasvîrê heşe, hetê corî zî tasvîrê însanan o. Serê kemerêka girde de hamo kerden. Ma go behsê ey zî biker, kerem kerê ma pêş. Ka zarê Yesemekî de gêrenê, rastî çîya ko balê ma ancenê, ma kenê heyecan, ma pê şa benê. Bi hezar serran o ney peykerî tîyay. Zafê îne binê erdî de bî, 1890 de Felix wextêko tîya gureyêno, îne veceno rûyê dinya. Nezdê 1950 îne badê cîya tîya arkeologî gêrenê, zafê peykera yenê hol. Nizdîyê 600 peykerî hamê meydan, nika binê erdî ra hamê veten. Peykerêko balê ma ancenê zafê tîya rastî. Yanî peykerêko şima vînenê, ê homayanê îne, tasvîrê demê Hîtî tîya de, wextêko îtîqatê xo homaya ra îna kenê, bawerî xo bi Homa Tealê anê, enî zî tasvîrê homayanê îne serê kerra de kerdê. Nika hetê ma yê corî de rastî tasvîrê, semedêko dewleta xo bi hêz nîşan do, tasvîrê şêrî hamo kerdenî. Nika tîya milê ma rast û çep de şêrêko runişte, şêrêko werişte estê, hamê tasvîr kerden. Nê şêrî Hatuşa de zî estê, serbajarê Hîtî tîya, paytextê îne de. Ey tamam bî, enî ê tîya zî rindek nîyamê tamam kerden û tîya mendê. Ku ena atolye zafê çîya yeno sarê a, a coke ra tîya nîmecet mendê. Demêko Asûrî yenê tîya faalîyetê na ocaxe danê vinderten û zafê ku kemera de hostayê kemera surgun kenê, an zî benê paytextê xo, faalê tîya yeno vindertenî. Zafê çî mîmarîyê Hîtî tîyan o, hetê îtîqatî ser, hetê bawerî ser, hetê hêzî ser, hetê eskerî ser û hetê ku keyayê ne, qiralê ne, Şîpilulî ma hamo tasvîr kerden. Venî mîladî 1370 û 1335 îne mîyanberan îne de faal bîyo. Ma zanê hamîya akerden. Badê mîladî seserra 80 îne de Asûrî tîya kenê bin kontrolê xo û faalê eyna danê vinderten. Ma go nika şi hetê cêrî tasvîrêko balê ma anceno, tasvîrê mordemî û heşe, ma go bimojnî şima ew zî tîya de. Rastî tîya peykerî zaf ê, ma nêzanê ma kanco behs biker, kanco behs nêker tîya. Eno tasvîrê hetê cêrî ra tasvîrê heşe û hetê corî ra ê mordemî yo. Hetê sarey de rastî hênê hamo tarîf kerden, hamo şikten. Eno zî balê ma anceno. Ser rûyê dinya de ma eşkenê vacî tasvîrê heşe û însanî ê ewil, ê joyîna ew o tîya. Ma waştenî zî şima dir pare bikir. Ma nika verê peykerêkê şêrî. No peyker bi kemerê bazaltî amo viraşten. Kemerê bazaltî kemerêka mezbût a, sîyêka saxlem a, kerrayêka rew rew zirare nêvînena. Peykerê tîyayî zafê ca na kerra ra amê viraştenî. No şêr zî nijdîyê 10 tonî yo, vana giranîyê xo 10 tonî giran o. Bi tasvîrêko gird û pîl hamo viraştenî. Nê tasvîrê şêrî di paytextê Hîtîtya de, Hatuşaş de, di verê qesranê îne de hamê viraştenî. Eno şêr zî qandê ku ma zananê semedê ku nîyamo temamkerden, kamî ku waşto îne rê virazê, nêreso cayê xo. Semedê ku beno tîya êrişî amê ser, an zî kewto binê bandorê Asûrî, an zî tîya meseleyêka girde virazîya wa a coke ra tîya hamo terkenden, zafê peykera, zafê heykela nîyamê viraşten, nîmecet mendê. No şêr zî tîya mintiqa de ku balê mordemî anceno, herê peykero bi heybet no û 10 tonî giranîyê xo esto. Wextêko ma tîya fetelenê, no bajarê Yesmekî de, erqoloxî demêko gureynê, tîya de vanê ma dêsê Sûra zî dîyo. Eno zî yeno ey maneyê ê ko tîya gurê û tîya zî cuyê bajarêko, şaristanêko kahan zî esto. La ew zafê cî nîyamo rûyê dinya, semedê ko erqoloxî demêko gêrenê, kemerê tîyayî giran ê, a coke ra zehmet o vecî hol. La ma hêvî kenê çî rendekî, weşî, hewlî vecî meydan. Tîya de hem ma pê şa benê, hem kêfê ma yeno. Mintiqayêko zaf hîra de ma gêrenê, ma fetelênê nika, rastî 1000 mîtro kare vanê. Zarê tîya de peykerî zaf zaf estê. No peyker zî beno ê serdarêk bo, beno ê keyayêk bo, beno ê leşkerêk bo. Ney peykera ra zaf ê rastî. Tîya hem senetê Hîtî tîya ma vînenê. No senet zî beno bingehê senetê Asûrîya, Mîtanîya, an zî ê Yunanîya. Vanê zafê îne tîya ra giroto, hetê Sûrîye. Ney peykerî Heleb de zî estê hênî, Hatuşaş de zî estê, de serbajêrê Hîtî tîya de. Hênê motîfê heywana estê, hênê tasvîrê îne estê. Rastî hênê ma maneyê îne nêzanê, nika tîya estê. Zafê îne nîyamê temam kerden no motîf. Hênê zî beno ke amê tarîf kerdenî, amê şiktenî, an zî şîyê cêkêko bîn, yan zî diwêla werdê diwêlanêko bîn, an zî di muzeyêk de ma rindek nêzanê. La motîfî zerê na kerra de, serê na kemera de, na sîya de, no mintiqa de zaf zaf ê, zafê îne binê herî de hema nîyamê vetenî. Motîfê zafê îne tasvîrê çîyêko bi o çax însana rê bi hêz bîyo, bi qîmet bîyo, ey hamê tasvîr kerden. Çîyêko hurmet do ci, zê şêrî. Motîfê şêrî zaf zaf esto, motîfê homayenê îne esto. Motîfê peskovîyanê koyî zî esto hênî. Beygîrî zî estê, ostorî estê. Derheqê nîya mintiqa de ma eşkenê eyna şima dir pare biker. Ma go bifeteli, çîyêko balê ma ant, çîyêko muhîm bo, ma go şima dir pare biker. Temaşevanê ma her ci, ma no hefte zî amê peynî bernameyê xwu. Ma no hefte Yesemek de bî. Bajarê Dîlokî de girêdayê Avasimî bî. Rastî cayêko zehf zehf xêlî weş bî. Cayêko rindek û weş bî. Mîyanê enî peykera de, mîyanê enî tarîxî de bi hezar serra kahan bî ma gêrê. Rastî ma pê şa bîme. Ma bi na hestanê weş û rindeka xatirê xwu şima ra wazenê. Heta bernameyêko bîn, heta warêko bîn, heta qonaxêko bîn, bimanê di xêr û weşîye de xatirê şima.